Gitalgipa video-na na·simangko sakantikon rimchaksoamo. Rimchaksoa sakantikon. Anga da·alo angni donat jo·ako mesokatenga ripengrang ia nibo. Wale mingna indake nikarijok mai dakenmo. Ia. Bosturara ia. Niangbo. Niangbo. Wale mingna ian angni tarigipa da·ocha jo·enga. Cha·na skode jeba re·bari cha·ari. Anga na·simangna ge·prakte on·ata dinomo. Tarienga minkujaha. Da·oha tarionga. Ia mingimin donga soriao nibo. Ia silsila jo·ade. Cha·na sikgiparangde jeba re·bari cha·aribo angchina. Cha·na sikgiparangde. Ia sila silaha donat. Donat ong·oba narikel on·gijakbasani coconut on·ja, narikel on·ja. Indiken tari cha·na nangaria. Silaba iaba. Cha·na sikgipade jeba re·bari cha·ari. Da·oba cha·na sikako mesokatna dakaria na·songna. Silsilajok. Bang·en jo·onga. Sakantikon mitelamo ripengrang. Ia video-ko na·simang niangparimbo. Sakantikon mitelbejok. Ia video-namo ripengrang. Sakantikon walnam aro bye bye sakantikon mo.